Масийтта эзар стаг гулвелира Москвахь цхьацца меттигашка Навальный Алексейга хьахӀоттийначу акцехь дакъалаца. Маршо, Навальныйн лоьраш, тхо ду кхузахь Ӏедал, маьхьарий беттара гулбеллачара. Юьхьанца гулам Манежан майданахь дӀабахьа Ӏалашо яра, амма полицино Ӏуьйре бихкира тӀебоьлху некъаш. Цундела адамаш гулдала къастаелира Арбатская метро станци, Ленин цӀарах йолчу библиотекан уллера майда, Тверская урам. Цул тӀаьхьа гуламхой шина декъе бекъабелла буьйлабелира Москварчу урамашкахула. Хьалхарчу сахьташкахь полици юкъа ца гӀиртира. Барам болабала масех сахьт дара дуьйш Путин Владимир федерал кхечоне дӀахьедар дечу. Сарахь гулам хӀуттуш буйла Навальный Алексейн гоно хаийтира дӀадаханчу кӀиран юккъехь. Оппозиционеран агӀончаша политик тешаш волу лоьраш бита боху цунна тӀе. Владимир-махкахь набахти тохуш волчу Навальный Алексейс мацалла лаьцна зазадоккху беттан 31-чохь. Цунна могушалла оцу хенахь дуьйна схьа дуккха а телхина, чӀагӀдо цуьнан нийсархоша. Протестан акцеш хилира Оьрсийчоьнан кхечу гӀаланашкахь, уггаре баккхийчарах бара Петербургехь, Новосибирскехь хилла гуламаш.